Mandai constituency ni bising khopjaknai Khamting parao bisik nwi bisik tham romwi twini belai no biyal. Twini biyal no supungna bagwi block ni phaisingtwi malkhungo khlaiwi twi rohorjago. Phiya a twi kisa tiya bai tong kosong lukurok nwngnani songnani bagwi khati khati ma narwk laio. Twini malkhung bo salsa phaikhe saltham phaiya. Twini malkhung phaiya wngphuru ONC rokni thani twi 500 litre o 100 khlaiwi pai narwgwi tonlaio Khamting parani lukurok. Kwrwi chukya biyal bikhata tongnai lukurok bahai khe twi pai nwngwi manbainai. Samungo thangya khe phatisa mai machaya wngwi tongma jorao tabuk twino pai nwngnani nangwi tongkha borok. Baksa baksa kwrwi chukya lukurok bahai khe o twino pai nwngbainai abono twibo uanalaijak. Twino wngkha langma, twini biyal yakakna bagwi hapang juda juda thaio twini pipe achuk rio. Kol bo haino kaio. Haiphano twi maya gwja tongkho tabukbo kami bising bising. Chathani, songthani, huthani twino nango, phiya twini biyal Khamting kamio belaino kwbang. Kamini lukurokni khuktwi sawi mankha, Khamting kamio twi manthok rwna bagwi supply pipe achuk rijakma yagulo bo maya twi Khamting kamini lukurok. Aboni bagwi hapangno tei amchaini MLA no koilaikha twini biyalno yakakna bagwi Khamting parani lukurok. Bwswk ma pai? 100 khai. 100 na? Tei coaching ke thaisa 500 litre, 100 lo khai ma pai ta. Nai se, tei ma pai, ma pai ya. O, tabok thangnai sani na ma pai ta. O, coaching ke 500 litre lo khai, 100 lo ma na. 400, Sintex kaisa o. 100. 100, 100 ma rwo, Sintex kaisa 100. 100. Emne nongni o kamini wngwi leader rok, tabuk chairman rok obijok khai da twi manthok rok hinwi? Buko khlai kho, ako payat swngman se tabuk twi payat phayan phayan twi supply phayan bo ko jukani. Koi bosor bo wngwi thangkha. Tak bojanta uri se kwrwi hinkhai. Hwnkhe tabukso jora twi norok twini sujuk maya kho? O ma, sujuk manja kho. Twini hwnkhe norok je o twi protidin se ma paio? Ma paio. Nokha sanai. Bolok ni theke rwjak ya da twi? Lo, nai dai nokha sanai rok, satham rok tongwi se phai wngkhai. O, nokha igo 4 din rok tongwi? 3 din rok, 4 din rok tongwi se phai wngkhai. 3 din, 4 din rok tongwi phai. Nara khai tini bai, o swkango Shonibar o dengkam phaima. Budbar o. Budbar, Bisubar, Sukubar, Shonibar, Roibar wngkha. Phaija. Salbwswk wngkha kai? 4 din wngkha. 4 din wngkha? Tabukso jora tei twi haya kho. Norok nijini rang bai no ma nwngo. Ma nwngo. Norok chongmari ni swkang khai nongni o amchaini MLA no kwplai khai ri rohowo nongni sujuk subida wngna bagwi. Hai de ba? Twi manthoknani chwng pherang somoi mote manani. Manani. Hwnkhe nongni o amchaini MLA phai de na phaikha? O amchaio twini jwngjal. Buko phainai sikri ka. Sabo phaiba. Phaiya kho na? Phaiya kha. Nongni o amchaini MLA sabo? MLA bumung tamo? MLA rai, iya ba chairman se. Ojol. MLA sabo? MLA rai tong tong ba ro. Mung tamo? Ha? Sapna Debbarma. Bumung tama? Sapna Debbarma de. Sapna Debbarma. Nongni block boro? Block obo Mandai. Mandai. Ponchayat kai? Ponchayat bo Mandai ta. Ponchayat. Oh, man, oko aro the. 4 number kanda. O amchaio bwswk family tong? Ya, abore chwng saman da. Bwswk nukhung tong? Tong paiya. Nga nuko. 200 kacha kachi nga na. 200 kacha kachi na. Noni o amchaio MLA no tabuk phaina phina bagwi tini jwngjal bihatono tei somoi mote manthoknani bagwi tamo kwchana muchung naiphina bagwi o amchaio. Bo MLA no o parani neta beta rok saya se hwnkhai. Borok sa khaise borok naiphaiyan. কত বছর ধরে? 2 বছর, 3 বছর ধরে। 2-3 বছর ধরে। আগে পাওয়া যায়নি? আগে কিছু কিছু পাইতো। হ্যাঁ। এবার আর পাই না। আর ওগুলো পাইছে না, না? তারপরে আমরা ব্লক থেকে জল দেওয়া হয়নি? দেয় 2 দিন পরে একবার। অল্প অল্প দেয়। আজকে নিয়ে কয়দিন হইছে জল দিছিল? আজকে নাই রে, মনে হয় 2 দিন, 3 দিন হইব। 2-3 দিন হইছে, আইছে না? না। আপনারা এছাড়া এমনি জলপান কই থেকে আমরা তো সময় ওএনজিসি গাড়ি থেকে কিনে রাখে। ওএনজিসি গাড়ি থেকে আপনারা কিনে রাখেন? হ্যাঁ। কত করে? এটা একটা ট্যাঙ্কির মধ্যে হচ্ছে 200, 300। 200, 300। 1000 লিটারের মধ্যে দেওয়া লাগে 200। এভাবে চলছে। চলতেছে এখানে। তারপরে আপনারা সুখে দুঃখে যে সময় ইলেকশন, এই সময় কথা দিয়ে গেছে। এই সময় তো কথা কইছে, আমরা বাড়ির মধ্যে ওই। কে কইছে? স্বপ্না দেববর্মা। কি কইছে? কই জল দিব, লেভেল লেভেল জল দিব। এই বছর তো আইতাছে না, 4 বছর মতো তো হইতাছে ওই। এক ফোঁটা জল আইতাছে না। আপনারা ওখানের মিটিং হয়েছিল নাকি? ও, এরা বস্তি ঘুরছে কি? ঘরে ঘরে গিয়া ঘুরছে। আর লগে আছে চন্দ্রবোদয় আছে। তারপরে কি আশ্বাস দিয়েছে? এবার তো আর কোনো দিছে না তো। কি আশ্বাস দিয়েছে ইলেকশনের আগে? এরা জিতবো, জিতলে পাইবো, দিব। এখনো পাইছেনি জলগুলি? কই? আমরা এগুলো তো কোনো নেতাই আয় না আপনার বস্তির মধ্যে। কত ফ্যামিলি আছে এই এলাকায়? হইবে তো প্রায় 75, 175। হইব প্রায় 200, 200 উপর হইব। 200, 200 উপরে হইব না? হ্যাঁ। তারপরে আপনারা অভিযোগ করছেন এই জল ঠিক মতো পাইতেছে না? ওই, এই তো কইছে তো, নেতা এরা তো কোনো কই না। আপনারা অভিযোগ করছে, হ্যাঁ। তারপরে কোনো কাজে কাজ হচ্ছে না। হ্যাঁ। ওই তো জলের গাড়ি এরা তোমার 2 দিন পরে আয় একবার, একদিন পরে আয় একবার। এদের তো হয় না। আর অনেকজন তো জলই খায় না। আর অনেকজন সামনে থাকে না, একটু পায়। যারা ভিতরে যারা রয়েছেন, ওনারা পায় না। এতে পায় না। আপনারা এই এলাকার নাম কি? খামতিংবাড়ি। খামতিংবাড়ি। পঞ্চায়েত কোথায় আপনারা? আমরা তো এখানে। খামতিং? খামতিং। আর ব্লক? বড় হইছে মান্দাই। মান্দাই। আপনারা এমএলএ কে? এমএলএ তো স্বপ্না দেববর্মা। স্বপ্না দেববর্মা। আপনার নাম? গণেশ মানিক। বর্তমানে প্রশাসনকে কি বলবেন? আমরা যে অসহায় এইভাবে জলের সমস্যা চলছে। আমরা তো কইলে তো কোনো হেরা আয় না তো, কোনো কয় না। জল দিব, দিব কয়ে ওই তো মেশিন করতে, এখানে পাইপ লাইন করতেছে কই? 2 বছর, 3 বছর তো এটা তো কই? করতেছে কই? আইতাছে না। অসংখ্য ধন্যবাদ। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।